născut, peccatum meum contra me est semper. Tibi soli peccavi et malum coram te feci, tu stificeris in sermonibus tuis, et vincas cum judicaris. Ecce enim iniquitatibus conceptus sum, et in peccatis concepit me mater mea. Ecce enim veritatem dilexisti, incertat occulta sapientia tua manifestasti mihi. Aspergas me hysopo et mundabur, lavabis me et supernivem dalbabur. Auditui meo dabis gaudium et letitiam, et exultabunt ossa humiliata. Averte faciem tuam a peccatis meis, et omnes iniquitates, mea stele, quae mundum crea in me Deus, et spiritum rectum innova in visceribus meis. Ne proicias mea facie tua, et spiritum sanctum tuum ne auferas a me. Redde mihi letitiam salutaris tui, et spiritu principali confirma me. Docebo iniquos vias tuas, et impi ad te convertentur. Libera me de sanguinibus, Deus, Deus salutis me. Exultat lingua mea justitiam tuam. Domine, labia mea aperies, tus meum annunciabit laudem tuam. Quoniam si voluisse sacrificium, de tissem utique holocaustis non delectaperis. Sacrificium Deo Spiritus contribulatus, cor contritum et humiliatum Deus, non despicies, benigne fac Domine in bona voluntate tua Sion, et edificentur muri Jerusalem. Tunc acceptabis sacrificium justitiae, oblationes et holocausta, tunc imponent super altare.